Kamere baro bella jo, kamere teo kalla wo, kamere baro bella jo, kamere teo kalla wo, kamere baro bella jo, kamere baro bella jo, kamere teo tana kira kura kiri yo, kira kuri ni, tana kira kura ni ba, ni teo kalla wo, kamere baro bella jo, kamere teo bella jo. Ber tutwal, ber tutwal. Uh, myero ajol wuno tutwal i Taro pa Luo TV uh, kacel ki ominne uh, Lakwet TV ma wan watiyo live kaka enini. Um, tine eni kono lokke dong mit ma pe dong lare. Ceng jwi ki jwi nongo inongo mit pa lok ma megwa i yamo kakany tye ka medde ameda. Dong labongo balo kare, tin-ni, nino dwe 21 dwe me aryo, mwaka 2024, dong abikelo panelists kacel acel kakany kun nongo awacci cwinya yom matek tutwal me neno ni wun dong tye kare onongo tye ka kuro wan nongo i yamo. Labongo balo kara, ye wek acak ki ngat ma onongo dong okanne tutwal pi kare malac, ci tin dok otuco ni nywe, man dong bedo wai mac omeme i kare moni i pa der yung kakaca kono kwe-ni, nongo dong bedo pe dong pe nen, ka obino bino mere kicel mere dong ma dong pe dong dok kiniang abe. Ojoli. Ah, omego an dong mac omeme dong Pe obito. An dong abino atye ma koma apwoyo in ma apwoyo panelist ducu wun me tiyo tic matek Apwoyo ya kuma obedo pe jamine odiya manok ento atye apwoyo in tutwal. Apwoyo apwoyo wun viewers apwoyo ma jugo. Amarowu, apwoyowu, ajolowu i yub matin, atye kwedwu, adugu, angeyo ni missing an, an bene amico wun matek. Apwoyo tutwal. Kakare. Uh, randomly atugi kelo ladit uh, Paul Kilama ma en bene dong tye kakany ladit ajoli tutwal. An bene apwoyo. Apwoyo Apwoyo matek. luwinywa ki lunenwa bene. Pwoyo bino. Okay. Ah, labongo balo kare bene oye an akel man lamera acel, lamera me amara, man bene walaro kede cak i kare mo. Ah, man Lady Grace, in itye nining ki wang otyeno-ni? Atye, atye omera pi matidi apwoyo, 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 apwoyo omego, apwoyo. Apwoyo, apwoyo tutwal. Apwoyo dok tin, apwoyo tic. Apwoyo, apwoyo bino. Aber gire. Amoto Cocot viewers bene bene weng. kakare. Cocot bene watye ki man Dokta Caesar Acaye ma en donyo botwa kakany i kit ma ceng jwi ki tamme mabeco. An apwoyo tutwal, apwoyo jolla, amoto wun panelists ducu ki amoto lwak weng ma tye ka winyowa. Apwoyo matek adada. Ka dong pi tutunu, wek dong adwok kong tal bot dano ma en aye bidorowa ki wang otyeno-ni, ka dong nongo an adwoko tal bote. An ajolo in matek twatwal, ladit nyeko Publix Caesar. E wapwoyo twatwal, wapwoyo twatwal Dibin. E, tin ceng adek, e, nino pyerabacel, watye dok eni i wang, i wang o. Wapwoyo twatwal panelists ma watye kedgi kombeddi. Ki ma onongo dong gurii twatwal ni tin dong gin gigamo bot panelists gin i komgi bot viewers. En jo mo jo mogo rii twatwal imito penjgi tin atir dong. Wapwoyo twatwal gucako dugo ki acel acel wapwoyo dugo eh, Apwoyo. lamego Robina. Thank you. Apwoyo tutwal. Yeah, yub ma tin-ni wan watye medde i kit ma myero ginen kwede roco paco. Eh, roco paco ni eni dong lubo kaka acel acel kite ka in ineno kite kicako kwede lok me roco paco ni kaka acel acel dong nongo myero pe okur dok kono nga ma myero owacgi ki ngo in dong ka itye ladit kaka myero dong wucak nyamo lok eni kite watye nyamone i tara pa luo ni Pe dok wakur ni ngat mo dok obin ki woko me wacci bot ma dong wun wuniange, wunen kite wun wutiyo kwede i paco acel acel ducu. Ci amiti wacak yub man ki ladit Dibeng kong otitiwa wiye wiye ngo mutimme i pong dwong i kit me lok me roco tekwaro pa Acholi-ni. Ka wamedde kwede. Apwoyo twatwal di Ben. Amiti apwo wun-o ducu kacel acel ma dok wukwanyo kerowu ki nino matin-ni me nenowa. Lok eni-ni en lokwa ma jwi-ni, ma wan onongo dong ocako wayang wayang ki con-ni. Atye ka wako twatwal ni en aye yub me pong dwongo dong obino poto apota i kome, pien yub ma megwa onongo dong yub me roco paco. Man in atuko wacone ceng jwi pien anongo nongo atye ka waka twatwal iye. Pien jami ma wan atye obedo ka timone kakanyo ducu lok ma wan obedo ka lokone en aye lok me roco paco. Ci dong ka waloko i lok kit ma olokke kwede ki i pong dwongo, amito ni akwany macek pe awek obed mabor tutwal. Me acel, i pong dwongo polle obedo gamo tam ma gigamo tam pa dano, ma tam eno-ni mitine nongo tye ducu ni omyero kudok ginacoya madit ma Acholi bitic kwede nakanaka ma nongo kun nongo doro kit ma nongo kibedo kwede kun nongo kiroco i kit me bedo kit ma dong kin nini bedo oballe tutwal i kin pacowa kaka eni-ni. Dong Coc mo ma kicoyo ma dong gwok nyo kiwacci ni wan wabiroco tekwaro pien man eni-ni tin watye ka kemme ki lok me roco tekwaro. Amito awacciwu lutuwa ni gin ma dong obedo ma dano gunyuto tamgi olumuko iye kacel en aye obedo lok me ilo kero onyo ilo rwom me tela i dog kaka kacel acel ma ludito kaka gin aye gubino i yubbe eni-ni ma kinongo ni gin aye dong ticgi tye cakke cut cut. Omyero gin kong gucak kati ki tam ma gucak waco gin ango ma kiromo timone. Ma wiya po ceng ca kicel mo onongo dong an awaco botwu kakany ni tam bene obedo tye ma gin onongo giwaco ni omyero gin kidwok twero mogo i cinggi, twero ma pe koni dok turo tic ma meggi nyo gweko tic ma meggi doko goro ma en aye jami mogo ma koni ka gin gitiyo ki cik kit ma nongo myero giti kwede te i dog kaka ka moni enoni ci nongo dok gwok kikwanyogi kicwalogi i lok me cik. So gin gulego ni onongo myero kimiyo botgi kimi botgi twero ma nongo ye pwony mogo ma i kine kenyo wa odoo bene onongo tye gin ma gin gupenyo ni omyero kiwek gin giti kwede. Ma nongo cik bene ngeyo ni gin gibitic ki gin enoni me neno kit me yubo dog paco. Dong ka watye ka neno lok me tekwaro me Acholi, wan wangeyo maber ni jami ma tye ka timme ego-ni weng kin gang ma tye ka timme i kin gang ki nino ducu man onongo pe jami ma tye i kit me tekwaro pa Acholi. Ma dong in inongo mon ka obedo dong wa kidiko con nongo gitye i bar ma nongo cako i caa acel caa aryo nyo bene mogo dong buto i te kongo nyo bene mogo caa kene en kidiko ma ceng tuc iye en nongo en tye ka dok kwede gang. Wangeyo ni lakodi tim mogo man me tengo nyim pa dano ma in ngat moni ocito oketo nyimme in itengo, in icito ikwalo dyel, icito ikwanyo gin apita, ikwalo gin apita ma ngat moni tye ka pitone. Kodi tim ego-ni nongo peke. Kodi tim me neko, kodi tim me neko wat, cwiny macol, ma dong ka yang wan wangeyo maber ni lutino ma megwa macalo lutino Acholi ma gicito woko nongo bene gicito gidugu macalo wun ma wutye woko-ni. Ka wucito wudugu bene ma nongo loko mo peke. Ento man kubidi dong dugu bene tek pien ni kit dano ma gang bene pe dong tye kakare twatwal. Dong bene pe gimarowu, kinenowu calo wun lulonyo nyo dong wun dano mo ma dong pe omyero wumit gin ma paco kakany. Ci kit dano ocito ci lokke marac adada. Ci dong kicako lok ka kit dano-ni nining? Man eni kicak nene i kit me roco tekwaro ma megwa. Jami kineno madwong lutuwa ma giwacci ni yang con Acholi Acholi bito i ada ma omiyo kadi ka cin pud en okato nino gwoko nyo manok keken ma kitye ka kwero kwede nongo nino pa lyel-li caden remo ma megwa Janan Luum. Pien ni en ocung ada, en kome codi ki kome kun onongo obedo i kanica, ma obedo Lakricitayo ma otiyo tic pa Lubanga i rwom ma lamal. En onongo bene acoli ki kome, ocung i ada, oto bene i ada. Dong macalo acoli, i kit ma nongo tekwaro cik ye kwede, omyero in ibed dano ma ada pi kiti ducu. Ma nyuto nongo in omyero ibed dano ma nongo wore dano ma nongo pe loko lok nguna, dano ma nongo poko lok maber, dano ma pe cito ka timo bwomi, pe dong kita kin nino inongo jo okene dong wa inongo nongo gitye ka loko lok kit me buto ikono ngado buto ki dakona kono dakona kono nga gi yamo kaka eni i social media kodi gin eni nongo peke jami mogo me man me tim abo abo ego ni nongo pe tye maber tutwal pe tye gin ma nongo kicwako i kit me tekwaro ma in ka bene kiniang ni in itimo jami maraco i rwom ma kama eni tye cik bene ma onongo mako in. Dong an angeyo ni lok me bylaws tye tam pa dano tye opokke madwong i iye ni bylaws pe obedo gin maber pe omyero kiti kwede ento ditte I tekwaro ma megwa, bylaws nongo dong tye. Kadi wa ki i dog ot kacel acel, ena in idoro ot ma megi-ni, nongo dong en bylaws en aye tye ka doro ot ma megi. Dong omiyo kadi wa coc en ma onongo kiwaco ni kiket bylaws obed tye-ni ducu, dong onongo kit yo me doro paco en aye dong en enu. Apokapoka dong tye ka man lutuwa ni yang con onongo pe tye kit cik mo ma kicoyo macoya calo bylaws ma nongo wek kiti kwede ento onongo yang kimako jami i wic kingeyo ni gin omyero owot ka man gin omyero owot ka man pi kit kwiri pa Acholi onongo Acholi mako gin eno weng i wiye ki nini ki dongo lobo ki dong ga mapat pat can ma kiwoto iye ki kakany omiyo jami ego ni gua ducu wan wapeke kwede ci Lok me roco tekwaro ka koni panelist mukene bidonyo i bar kaka eni-ni obedo tic ma dong en aye dong tek loyo. Angeyo ni koni ngat mo bibino tamo kun wacci, Man kobedi dong jo me tar pa lwor gitye ka loko lok me roco tekwaro, dong gitye ka mito wadok wakwer ot yat-wa wacit ka mato yat acholi keken, ee, nyo gwok dong kicit ka roco abila ma dong kiwek kanica-o? Pe ka meno. Tekwaro obedo kitwa, pe obedo gin mo ma omyero kibok aboka ni gin macon. Eni gin kwo ma megwa, ka lokke ci lokke aloka maberre. Ma ceng jwi aboro kakany lutuwa, ni mukene ma lokke maberre en etim mogo calo me kwero jok ma onongo yang ka in inywalo rudi ma mego koni ange ni bene bidonyo bene iye ka ce gwok en inen koni obino. Ci inongo ni tye jami mukene kiloko mere dong aloka ento nongo pi berre. Ci yubo roco tekwaro ma megwa pe obedo bino ka cako timo gin mo ma gwok dong onongo rac bot komuniti ma megwa ento watye ka neno yo me weko kit kong pa dano aye odok kit ma ada wek ka jami mukene-ni ducu timme Dong timme nongo kong kit dano tye kakare. Man ene wiye wiye jami ma atamo ni ka anywaki, ka koni ka gamone tye ci an aci gamo ki ka mo, ento coc mo ma pud kikati kwede ni eni ni ene kite wabidoro nyo wabiroco ki tekwaro ma megwa onongo pud peke mapat ki jami mogo matitino ma wabedo ka lok bede iye kakany, the low hanging fruit, ki dong jami mogo matitino ma watamo ni i kit me tela me ker kwaro bene omyero kinen ni kiketo alokaloka bene ma onongo enoni i kin jami ma ange ni cocok-ki gibikato i kin karatac ma gibikwanogi. Ci apwoyo matek aloko mere dong pi lwogi dakika otima kica bene ka kenyo. Apwoyo matek. Tye kakare, tye kakare Dibin. Icano lok mabeco mada weko yabo bene nong nyamo lok ma watye iye kombeddi. Eh, Muzee Paul, eh, kong dong imediwa lok i kom lok ma Dibeno owaco. Yeah, Dibeno oloko maber. Otemo summarizing ka wek ati ki leb munu manok. Otemo summarizing jami ducu ma mitte i lok man me roco heritage ki culture ki kit kwo pa Acholi macon ma onongo pud gen, honesty, kwo bene peke dok bene ka nyingi owinye ni in lakwo nongo o i kin dano doko tek mada. Ineno ento kombeddi-ni jami-ni eni kita in iwinyo en waco ni nyim pa dano bene kitengo ki poto alii alii onongo yam pe timme o kulu dero pa dano bene yam onongo ngat mo pe twero donyo i dero pa lawoti ki dong wat kom kare wat odoko goro yang con onongo wat kit ma mono waco ni shoulder to lie on ka peko odoko tye ento kombeddi ni can opoko kin dano ko ma eno ni myero kiroc mot mot paka myero kidwogo cen kit ma yang con ni. Peko ma tye mere tye ni gin mutimme i kom Acholi muno lwongo ni social engineering lumone pa Acholi gutimo kakar wek kwiri moni ma yam wan watye kwede ni oto woko ineno pien in ka iketo dano i camp pe tye camp mo ma i wi lobo ni history of world gine camps ducu call it concentration camp call it whatever it is ka in iketo dano moni o culture gi wang murweny conflict wang obedo tye i gine ni eno ni camps mapol ka ikwano i history ma British obedo ka keto dano i camp Mau Mau the one of the most recent ento ocakke wa con i Singapore, Malaysia obino kwede i Boer War, second Boer War ma kiketo lu Boers i gine concentration camps loko culture ki kwo ki gen pa dano ma pe wacce. It's part of what in English kilwongo ni social engineering pien imito ni itur kaka moni nyo gurup moni pe obed tek ka yam con. En aye gin ma wan owok iye mwaka 20 ki wiye ka iporo Mau Mau ori romo mwaka 5 keken camp pa Kikuyu Boer War bene pe okato mwaka 10 onongo joni kigonyogi woko. Malaysia bene kumeno mewa ni en aye dong tye the longest in world history of human atrocities ni kiketo dano i camp virtually the whole of northern Uganda Teso, Lango ki Acholi pi mwaka ma romo 20 ki wiye 22 or 23 eno ni loko kwo pa dano bene meno peko mukwongo mo lweny mubedo tye i komwa me turo culture wa. Me aryo kikelo can ma lim pe tye i cing dano tic bene pe kimini in ibed lacan wek idok lalega bega iyeny jami ayinya gin dong en ki lim ma gitye kwede ni gin lumone pa Acholi dong giwilo ki Acholi awila me timo gin mo keken any that thing dong gitimo pien can dong tye odonyo i ot. En aye jami ni eno ni myero kiroc oko rocone pe obibedo yot myero ter dano obed iye piny kong ludiro gubed piny kigo program me roco lobo Acholi. Now rocone kit ma an aneno kwede ni myero obed wabedo ki cik by law ma romo covering areas mogo ma pat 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 pat. Now ngagi ma bibedo gine ludito i by law ni eno-ni. Yang con Acholi rwodi onongo gitye ki judicial power manok gingolo kop bene local issues onongo gingolo. An atamo ni powers eno-ni ka wamito ni rwodi obed relevant myero kidwok rwodi in cultural matters gubed ki gine judicial power ma bedo calo lungol kop i lok mogo ma dispute matino tino ma tye i kin kaka nyo i kin gang. Me aryo enforcement nga bineno gini ka tek cik eni kituro kitero lokke kwede myero ogwang gweno gudug cen bene ka doro gweno. Pien jo ma nongo gubalo cik-ki nongo gin gweni dong. Ci ogwang weno myero obed tye ma bedo local government police me enforcing cik ma kumeno. En aye aneno waci myero ludiro obed tye. Power man me gino ni eni by law ni myero oa wa kong parliament bene approving ni local government bibedo ki power ma kuma eni ma giromo timo jami ma kumeno ma tye outline ka dong with that gine legislative power ma nongo ki delegating to local government en aye dong giromo gine tic kwede me medde anyim keto details kit ma myero gi running kwede delegated power enoni ma nongo parliament aye omiyo. Dok bene rocone pe obed gang keken myero cik matek ocak gin in ia ki gang itop cik matek maki wa i cukul in latin matidi. Yam con gin mukelo discipline matek pe gang keken schools bene onongo discipline tye tek mada. Ineno en aye kidwok discipline i cukul matek mada wek okony wi parents ci latin cito ki gang nongo ni cik idok kany inongo ni cik idok kany inongo ni cik ci dano bidongo ma nongo gine giworo cik bedo ki discipline. An atamo ni enoni aye kit aneno kwede lokke pol pe romo summarizing o liweng i lok macek kit eni. Mito mere karatac kulu ma kicoyo carefully point by point me neno kit me tackling peko ni weng. But it's a big task ento myero pe kiweki it has to be dealt with pien society ma woro peke iye ma lawlessness kit ma muno waco ni tye rampant nongo kede gine pe twero cito ka mo progress bedo peke pien kadi wa itim project moni ni cene kikwalo kita kom kare ni ineno ma ka lobo ma ingetwa gitye ka nyerowa mada pien ni gire ka iporo police station ma mewa ki yang macon in the 60s kombeddi police station tye rotten ot yat bene tye rotten ngo bene tye rotten railways gi ngagi weng lobo ma ingetwa ginyero Uganda bene. So gini enoni is a big task ento myero kicake pa angeyo ka support bibedo tye ki malo bot gamente wakuro waneno pien ni nen calo kare mukene pe biyomo cwiny jo mukene ki malo ento myero pe ki giving up wamedde wunu ki goyo plan ki implementing plan ma nongo kigoyo ni wek kwo macon me decency odug cen i lobowa. Yeah, ko agiko kumeno. Apwoyo mada ladit pol. Lamego Tima, audience mito winyo dwani ba. Ah, Suza, apwoyo. An apwoyo tutwal um, na tyen me aryo an me dugo yamo me lok kwedwu. Mito cwalo pwoca matek adada bot uh, viewers ma megwa. Kare ducu ceng adek ki ceng adek me neno ni gibedo tye i wang o me tar pa luo ki omina Lakwed TV. Pi pwony ma nongo kikelo me nywakone i yamo kany me konyo uh, roco paco. Ka wun wuneno uh, lok ma tin wan oloko, watye ka neno kit ma myero kiroc ki tekwaro pa coli. Ci yo me acel pol kare en aye wang o ma ineno nongo tye kipwonyo iye dano. Ci apwoyo wun viewers matek adada. Angeyo ni koma obedo pe, dano obedo ka goyo cim mapol me roto. An atye kwene, atye kwene, atye jamine onongo odiya manok ci dong adwogo atye. An bene I'm missing wun pien kare pol kare kineno akwano uh, ngec ma wun ocoyo no aneno ni dano mo kuman tye tye ka bedo ka moni ngat moni tamme tye kuman enoni miniwa kero wan tara pa luo kacel ki Lakwed TV en aye yo me roco tekwaro kit ma dong mwaka ma wan watye iye ni 21st century en aye dong ineno pol jami weng nongo tye i yamo. Ci an apwoyo panelist ducu me yele tutwal me neno ni yub ceng ceng adek ducu nongo tye. Ma nongo pe okato ci an apwoyo tutwal. Ajolo dano ducu bene mwaka man me 2024 alego Lacwec omi gum ki wan eno ducu ogwokwa bene wek mwaka eno obed mwaka maber ma wabipwoyo iye Lubanga kare ducu. Ki dong um, program ma tin kite kiwaco kwede ni lok me roco paco amito pwoyo tutwal program ma lacimaya kibedo kwede i pong dwongo uh, ma omegiwa madongo gin gulwongo uh, pi yub man ma obedo tye ma bene waneno ni okato maber. Dong tic odong i cingwa kit ma kiwaco kwede. Ka waneno momot ka kidwoko ni uh, roco tekwaro kaka acel acel ci aneno eni dwoko wan o i kit me tekwaro pa Acholi. Tekwaro pa Acholi cung i ngo? Dong tekwaro pa Acholi obedo gin ango? Ka adok i program mukato angec ma wan wabibedo iye kacel ki mego SLO, uh, Bishop Ochola bene oloko, waci lobo ma wan watye iye ni tye pi dano adek. Kwere ma wa yang dong guto oko dong the living dead gin aye abila ma megwa. I gang acel acel abila eni tye pien wan ma watye ni wa a ki i kom kweriwa ma dong yang kwo gurweny dong ento tipogi tye komgi bene giyiko gitye i paco ma megwa ka ma tekwaro ma megwa tye iye. Ki dong wan ma watye eni-ni Wan ma watye eni wan lugwoko tekwaro pi anyim pa lutino ma diki man kibinywalogi. Ci ka dong tye kiti eni-ni wan ma dong obedo watye-ni gin ango ma wan watye ka timone wek tekwaro pa Acholi kiroci adok i kom lok pa ladit Paul Kilama ma oloko naka nen. Peko madit ma wan Acholi wacito ki iye en aye lweny ma obedo tye matek tutwal i lobo ma megwa. Yo acel ma kineno ni kirweny ki tekwaro ma megwa. Dano obedo i kam kwo ma wan jo mukene yang wabedo iye wabedo i wang oo nongo kingwenyo nyim kiboko dodo Dano mogo obedo i kam pe gubedo ki kero me timo jami ma kumeno pien caa ducu nongo ngwec weko tekwaro ma megwa cito ci rwenyo. Inongo ni ot lum acel mege ki wege ki lutino weng gibuto iye kit woro ngo ma nongo tye. An apo naka yam ma an adongo abedo i cing adana wabuto i ot jokon ki adana. Ento won mami nongo ot butone tye pat, en onongo woro ma onongo tye. Ci ka dong kiketo dano i kam ma dano weng buto i ot acel, inongo ni woro eni pe tye. Inongo kin ot tye kici kici kici. Oweko lutino gucako neno jami maraco me tim maraco, lok me mato kongo pien dong stress ma dano tye iye gin mo ma myero dano otim pe tye, pe bene romo cito ka pur. Dano myero gubed gukur cam ma nongo koni UN kelo kipoko ki dano. Yo ni eno-ni oturo kero pa dano, oweko dano pe ngeyo lok me pur, dano pe gineno ni lok me rego obedo kit anaka yam kirego-ni dong dano pe mito. Dano dong mito jami me nono oweko rate me kwo tye lamal. Kit ma nen kiloko ka in ikayo anyim-ni iketo i lyero, lyero ka jo mukene pe ngeyo yat ma nongo kigoyo kicano iye nyim wek nyim otwo ka karene oromo ka kitengo kikelo gang eni kilwongo ni lyero. Ci omiyo woro dong pe i kaka ma megwa woro ocito otumo in icito ikwalo kwo ma wii tek pi tyen ango? Abila ma megwa dano dong okwero abila o ki neno jami pa muno keken kita Christianity kikelo. Ci oweko abila ka pe gigwoko i yo me acel ma omyero kinen ni me gwoko tekwaro nyo roco tekwaro pa Acholi en aye me neno ni abila kiroco, kigwoko. Abila ka kigwoko kiniga pe i cwiny dano, dano bedo ma cwinygi opye. Nyodo bedo tye i kin mon ki co ki nywalo lutino ma luworo. Nek ma alany kit ma kube dano neko nek labongo lworo-ni pe bitimme, remo pe ony. Kadi ka in dano me rok obino ka ka lweny i komwu ka monyowu calo kobedo jami ma tye ka time gitye ka ka yelo acholi o tetek eni-ni. Lapii pa acholi onongo tye pien tekwaro onongo kigwoko, abila onongo kigwoko, ludito me tekwaro cultural leaders nongo gitye gineno ni dog kaka acel acel abila ma megi kigwoko dok tye tiyo ma ka gilamo lapii ma gicito ka lweny wang ma gin oloyo lweny-nyi eno. Dok bene jami mukene me tekwaro ma tye ma wan macalo wan Acholi myero ginen ni kiroco jami ma lubo kwer mapat pat ma tye ka calo kare ma nongo kot peke gitimo gin ango, kare ma ka two maraco obino calo anyongo eni-ni gitimo gin ango, agat gitimo me neno ni wan kweriwa ma dong yang guto tipogi dong tye komgi peke ocung pi wan. Ka ceng bino tyeko balo bel oko, wabipito lutinowa eni nining? Ka kot pe cwer, cam bicek nining? Gitimo agat. Agat kombeddi lutino ma tye eni gingeyo agat obedo gin ango? Gingeyo abila obedo gin ango? In ngat moni a wa ki woko calo wan eni watye woko idok gang ibedo mwaka 20 kibiketo tong gweno i yo inyono. Lutino ma gunyweno ye nyono tong gweno pien pe kitito botgi pe gingeyo ci dong yo ango ma myero gitit lutino ni? Tong gweno ma in inyono ni kulu ki bunga ma in ikato ki iye ni yamo marac ma in inongo inyono tong gweno eni in idonyo i gang ma nongo komi tye maleng. Kombeddi dano a cito acita donyo adonya gang pi gin ango? Pien pe gingeyo. Dano koni ineno ngat moni wange omore oko ocito ocako mere daa goyo otap nongo oneko ngat moni myero gicul kwo. Dano ngeyo pingo giculo kwo? Kwo giculo wek gin mutime marac eni-ni gikwanyo oko ki cwiny can obed peke giye bal ka giye bal gicul kwo wa ngat muto ni onge ni en bene pe eto nono kiculo kwone ma nyuto ni kakane pire tek ni en pe eto nono giculo pi en bene ka dong giculo kwo ka gibineno ni omyero gimat oput oput dong wek cwiny dano opye dano obed acel mono dong obed peke gin eni kobe pe kitye ka timone. Ki dong gin acel ma omyero dano gunen ni gitimo me roco tekwaro kadi wan obedo pa pong dwongo nyo kono gitimo kono ngo ka pud pe gineno ni ker kwaro Acholi gutimo kit yo mo me neno ni jo ma yang guto i lum ma ginekogi tetek kimakogi tetek pe giculo kwogi ci ngom mo pud pe obibedo maber. Pingo ni tipo-ni eni ma guto jo mukene kitongogi atonga jo mukene kiwangogi awanga jo mukene kitedogi i agulu gudoko luceno. Wun kaka acel acel ma dong wun wutye ma giwacci ker kal kwaro nyo ot dog ot acel acel ma danowu oto-ni eni ngo ma wun wutimo ma dong gidwoko dano i caro? Kwo pa jo muto-ni giculo? Ka giculo, ci ber. Ka pe giculo, ludito kaka myero gubed piny gunen angagi ma myero gucul kwo-ni. Ka giculo kwo, tipo dong dwogo gang. Dano bene dong cwiny dano romo pye, abila bene dong bedo maber. Inen dong gin mo marac ma bino, mon goyo i yo, ci ineno kaka bicako bedo maber. Ento ka wan wacako ni waroco kwar, waroco tekwaro ma megwa, waroco tekwaro pa Acholi, ce tim ma yam otime marac i Acholi lwaki nek eni mutime-ni pe gitimo iye gin mo ma lube ki tekwaro pa Acholi. Acholi myero wange ni gin ma kobbe tye ka kelo mon i kinwa kekenwa en aye jami maraco ego-ni. Pien tye ka yoko wi dano me wacci wiwu owil i komwa, watyeko wun-nu. Wun bene kong wutem. In ngat moni icito ipiyo lawoti ineko. Ngat moni tye ka yubo gire otte ma oyele ayela ki kwokne icito inongo kibalo. Ngat moni bino latin ma in inywalo anywala bino neko dane, neko wone. In onongo inywalo dani? Ibino inongo ngat onongo tye i ngom kenyo ko. Ka dong in imito leyone, lee maber ki laa, wek laane ene bene kadi Lubanga owacci gum bibedo i kom jo ma winyo lunyodogi, jo ma giworo dano. Ka in iworo lunyodoni, Lubanga medo gum i komi, medo gum i kom lutinoni. Ki dong jami mukene me tekwaro ma tye, buk ene ma gibuko dano-ni. Gibuko dano ki gweno matar me kelo yoto kom. Ento man ka itimo i tekwaro pa Acholi, aa ngatgi dong odonyo i tic me jok, jan dong odonyo i tic me ajwaka, kono ngo? Wa jo me Jews eni gitiyo ki gweno me buko dano, pud gilubo tekwaro ma megi ma yang macon. Ci dong wan Acholi eni mono tekwarowa pe waye ni lutinowa ma dong wanywalogi eni ding ma gibipwonye ki bot anga? Mwaka pyeraryo anyim ka pe gicung matek me neno ni tekwaro pa Acholi obedo tye, lutino lal. Kadi wa jo ma tye gang eni-ni pe gingeyo tekwaro pa Acholi. Cik pa Acholi naka yam in nyako pe iwoto ma congi nen woko, iruko bongo ium piny pien iwore. Pien wod pa ngat moni kono myero onen ni nyako-ni oa ki i ot maber, ineno ki i rukke. Ento kobedi dano ruko bongo ma ka igulo te cuwal nen. Acholi yang pe cate. Kom dano eni wan mon nyo kadi in laco, komi is a temple ma omyero in iwor. Man in icito irye icit gulu ka ca-ni inongo anyira gurye gitye ka cate. Eni cen ko? Cen ma dong opoto eni yo ma omyero ginen ni kiroco ki paco yo ma pire tek ma wan Acholi waneno key points ma omyero kicak kong kwede muromo tutwalle kit ma loko jo ma kwo gurwenyo i kare ma lweny obedo marac adada joni eni ngo otime jo mukene kiyikogi mass grave an ma loko eni omin won mami kinekogi kiyikogi gin aryo i bur. Laco acel-li tibone otyeko yelo lutino otyeko yelo lutino gitye ka dine gitye ka dine pien kiyikogi kacel. Mwaka adek angec kigologi ento ma kigologi kinongo romo kingolo romo remone oony ka kigolo bur ka kipoko kin lyel aryo enoni. Ci wan ma watye ni walok ada pa lutino tekwaro ma megwa tye kadi ma onongo muni pud pe obino gu colonizing wan onongo tekwarowa tye muni bene tye ki tekwaro ma meggi i lobo botwa kany i England lacimanya kwino bito wode oleyo obedo ker pe gitero dyel gicito ki gine kityero sacrifice me keto wod pa kwino i kom ker Ka gin muni gitimo, megwa dong watimo kwo pingo? Ci dano myero gunen ni pire tek tekwaro ki lubo. Ka pe ilubo, in ibitemo tekke in kikomi, in ngat moni ma nongo itye pigi-ni. Dok inge ni pe obigik i komi keken, obio wa i kom lutinni wa likwayini bene. Ci alego tutwal ni roco tekwaro pa Acholi kite kicako ki pong dwongo myero onyak nyige. Kicito i ker kwaro acel acel, ker kwaro acel acel gucito i kaka acel acel kinen ni kilubo kit me roco te abila ki kit me gwoko abila wek wan Acholi lawa obed tye. Yang con ki con nek kite kome gineke ki poison kono ngo gin onongo peke ka in ineko nek kiputo kyeka dogola nyo gikelo popo iweko kal dano wango kal gini ka in pe itimo gini kal ento teke itimo ce icito ikalo popo nyo kyeka en ibito en eno tekwaro pa Acholi gin ma time kadi wa mon ma nongo tye ka onywalo rut gikwero rute enoni wek gubed ma cwinygi yom i gang wa adocgi weng gikwerogi okelogi weng gikwerogi ento kombeddi dano pe ye jami enoni ci inongo ni gar ma kuman tye kare mukene gengo wa dano nyodo pien ni abila pe gitye ka yubone dano okwero tekwaro ma megio gidok i tekwaro pa jo mukene. Ci an apwoyo tutwal Tara pa Luo kacel ki Lakwed TV me kelo program moko man wek okony me roco tekwaro pa wan Acholi wek okony yabo wang lutino ma megwa calo ma gitye woko ma kome kinywalogi pe gingeyo mukene wa leb Acholi bene pe gingeyo myero gipwony lutini ki leb wek gikelgi gang gunen adagi ma pud gudong gitye-ni. Ibiloko kedgi ki leb ngo? Giloko i leb munu? Megiwa macon-ni pe ngeyo leb munu. Myero gikwang lebgi akwanga ci an apwoyo jo mukene ma ginongo kare calo Omera Susan Nyeko, lutine pol kare gicito gang ma kine okene gi surprising dano ki myelo bwola pe gingeyo lutino romo myelo bwola. Tye ni gin maber mumyero dano ma watye woko tutwal wan jo ma diaspora wanen ni lutinowa ongeyo tekwaro ma megwa. Ka diki maca kare mo oromo ma Lubanga olwongo wan-o, lutino ngeyo ni gang tye, gingeyo ni tekwaro ma megwa tye kuman. Ci atamo ni aloko mapol tutwal, an apwoyo mina kare me lok, apwoyo jo ducu ma gitye ka yamo ka nenowa, lego Lacwec ogwokwu, ka dok karene oromo pud wanen. Ka carne bene gwok ka onoko pud me medone tye abimedone. Apwoyo tutwal. Wapwoyo, wapwoyo, wapwoyo. Ineno, en gin oweko dano miti, miti ni en eno ni. Wangi dugu, wangi dugu. En pe lwongi kany ada. Yubbe, yubbe me dugu kany koni ca mo. Eh, omego Caesar, Dr. Sai. Apwoyo tutwal nying twon me mina ba. An apwoyo lok matek ma lamego Robin oloko. Ki dok bene ajolo tam ma Deben okati kwede ki ma Paul okati kwede. Iye yom tutwal i title ma kiketo tin ma kiwaco ni Acholi will rise and shine up again. Ka i leb Acholi wek Acholi Acholi obituko bedo calo winyo man ma kong poto piny ci en ki i buru neni dok tuk a o malo ci i Acholi bi a en ki i buru ni eno ma tye iye ni bene bi a malo. Gin ma waneno gin ma ma kombeddi atamo laminwa Robin ogudo matek en aye po nipo i tekwaro. An dok acwako bene lok pa Deben ma waco niya ka waketo pi tekwaro tek pe tere ni wakwero lok me dini pien wan actually ka ineno tekwarowa wan wawoto mabor mada wa a ki i kabedo tekwarowa a i kabedo ma kilwongo ni Bahr el Ghazal i Sudan. Dong kare ma wan onongo watye kunnu nongo wan nongo kilwongowa ni jo nam ka i leb munu giwaco ni Nilotics pien wabedo wabedo jo nam dok kwowa onongo wamaro mako rec ki dok wagwoko lee pien ka dong lee ocamo dong mato pii ci nongo oyengo dong ki gwok nyo onongo dwar tye iye ento kare ma wabino i Uganda kwowa olokke kwowa olokke tutwalle dong pur ocakke dok i lok ma obikato owaco ni cam mogo macalo watye kwede calo layata-ni mono cam ma nongo jiraniwa calo jo me Bunyoro aye onyutowa ni a cam meno wupiti onongo pe wangeyo kare ma giminiwa layata ento wa man kit yat ango ni ka lacen dong wacako pito o layata dong odoko cam ma pire tek ma nyuto wacako pwonyo tic mapat pat kadi wa cam calo gwanna gino mono dong jami ma mogo obino ma dong wadonyo iye tutwalle dong ma wadonyo i East African area i Uganda ni pien wacako pwonyo tic mapat pat. Tekwaro ma tito pi pokke pa Acholi mutimme i kin labongo gin ki Gipiyo minne bene tito story ni eno ni Gipiyo onongo dano ma dong en obedo lapur en ma dong camme dong ocek-ki doki lyec dok obino dok ka camo jami ma en opito. Ci pingo en dok oringo okwanyo tong pa minne labongo wek eryem ki lyec-co? Ci dong lyec neko ne in pe iromo neko keni. Dong en ocubo lyec ki tong ci lyec oringo ki tong. Labongo dong ni pingo Gipii okwanyo tonge? En emito tong eno-ni, pe emito gin mukene. En ci dong gipii bene ki ocito olubo kor ryec ci dong ci onongo ka ma ryec dong opoto oto iye dong en okelo tong ento odwogo ki tiko. En dong ma mon tye ka tuko ki tiko latin pa labongo dok omwonyo tiko oko. Ineno? Lok dong keny en dong gipii ni aha, an pe amito gin mukene, an amito en tiko ni cani. Ci dong tum me acel otimme ki kenyo pien kineko latin-nu, kibaro iye-o, pien ni giyenyo en tiko ni eno. Ci dong gin okelo apokapoka marac mada. Dong gin oweko an akelo story ni eni bene pien me waco ni wan culture wa otimo evolving. Ka ineno gipino lapur, labongo onongo ladwar. Ento over the years culture wa pud tye ka medde dok pud tye ka changing. Apokapoka i kinwa kombeddi pol matek mada ma jami ma tye ka timme kede kede welwa dong pol actually estimated population ma dong tye million acel ki 470 kato ki kenyo ento kadi bed wapol, wiwa gwenye marac mada. Ci dong ajolo lok ma ma Robin owaco ni myero myero ki tic mogo ma weki wek dano ocak bedo kacel. Calo dano mogo ma gwok nyo kinekogi ci liyak ci kiweko liyak nyo kibologi liyak ni mono myero ludito kaka guyelo ni myero giti ticce weki kaka wek wek tipo guywe. Amito dugu i lok man ni pe myero kikwer pe myero kikwer ni ka dong waroco tekwarowa dong wakwero dong lok me dini dong kit jo okene waco ni pe Pe myero kikwer lok me dini pien kitiyo kwede bene kacel i lok me pong dwoni. The Acholi religious leaders gin gumiyo what you call an olive branch ni wan watye kany me wayubbe me konyowu tutwalle i lok me ribbe i kin dano pien gingeyo bene ni apokapoka tye i kin Acholi marac mada ma mito tic. Dong gin gumiyo calo olive branch ni gin gitwero konyo i tic ma kumeno. Ci enoni myero wajol bene. Tye wer mo me dini ma ka iwaco ni aduba aduba waco ni bind us together Lord with cords that cannot be broken. Ci dang ka igonyo ki leb Acholi ni twe woko wek dong pe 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 waromo ket iya ci kong an wun wutam kong ka in itweyo dyel nyo dyang ci myero itwe ki ogwil ma nongo tek ci dong ogwil-li myero kiked dong tyene nyo adek kulu nyo angwen bene kulu en ka gikedo weko bedo tek wek pe ocot toko ci dong an awaco ni gine ka dong Wamito ni Rubanga otwer woko wek pe wuket nyo pe wupokke. What are those gine ogwil ni ngo ma itedo kwede? The first line kit ma wabedo awaco ni memories en aye tekwarowa myero obed tek wapur tekwarowa. Ki dong me aryone promises promises pire tek mada en aye bedo strand mukene promises tye areas ma promises twero time iye any promises ma we make to each other laco gini dako pe giwat pe gitye ki blood relation ento gin ma gidonyo iye en aye promises niya wan wacikke ni wabibedo kacel pi kwowa. Gin ma kuman mitte tutwal. Myero wubed ki promises ma binding us together. Ka amedo ni gin ma gin ango weko awac kuman ni tye gin ma tye ka timme i Acholi ma kombeddi bene en peko ma otimme calo kita kilamo bedo awaco ni social engineering ma giketo dano keken can dong odoko rac lutino matino mada gucako cito dong nia gicito ka co ci dong gicito dong bene ngat ma dong lubo bene kore pe ci dong gibedo ento pe tye kit cikke mo ma nongo tye i kingi. Ki dong cware un ogoyo deno can, deno can mogo ki nyodo ma dok bene pekone dok medde ameda calo lek odyelo kerwu. Ki dong strand me adek-ki me wek Guket dano rani en aye love ma nyo ka i leb Acholi wai gimare. Gin ango ma weko tin watwero mare? En weko an ajolo olive branch ma Acholi Religious League omiyo ni, ni ka, ka wamito kony wek wamare, wek gin gukonywa iye, wek wabed kacel, wabed calo mare. Doki gin twero bedo lutek, gitwero bedo ki tek ma pire tek. Naka ka bal otimme, tekwaro me Acholi bene tye ma myero otimme. Dong an abepyeo tina aneno comment pa gine pa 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 luneno wa jo ma tye ka neno wa tye ka bino mono okati ki lok me mato put. Ci dong kadi bed wa ikwano lacen ci dong an amito ni an akel lok i loka kany. Tye en kit culture wa bene ma kiwaco ni mato put tye bene. Ma eno ni pe kicaa pien myero jo ma tye ki kwiri kit ma myero guti kwede pien eno ni yo me teko kaka kulu pien ka latin acel oneko latin moni eni dong poko kaka kulu ci dong gin eno myero kitim ka wek dano obed mot tek ma kumeno obed tye pire tek tutwal. Ki doki Rubin oloko pi culo kwor lok ma an awinyo kare ma Chief Justice obedo lok i pong nwo en bene oloko gin acel me culo kwor pire tek mada ma i kine tye ka ngat mo nyo ka waco latinna ocito oneko dano i gang pa omera Caesar Public wan myero wacit wacul kwor-ni kunu. Dong ka nyara tye myero water en nyaro nyawa dong calo dako wek en ka onywal weki nying lato obed tye mono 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 tye kit kit kic ma acwele tiyo ma enoni pe wacayo mono gin ma pire tek kadi bed dong kiwaco ni twero bedo niya kadi pe kikwanyo anyaka myero kicul kwone in in giwaco ni in kind ma nyuto ni kiter dong nyo lim nyo dyang ma rom aroma calo nyo me wel nyom wek gin dong gunong dako mo ma dako ni ka kinyomo latin moni ma kinywalo dong en aye dong wek omed nying lato eno-ni mono tic ma bene pire tek gin eno ni kadi bed wangeyo ticce dong kombeddi dano dong tye ka rwenyo pe wamito ni ni orweny wamito ni jo ma tye ki kwiri ludito kaka myero gumedde kwede ludito kaka kombeddi gitye ka mito mada ni gimedde ki tic jami ni eni ni en dong en tic ma poto i cingi dokke dong pol ci dong an ka aweko kuman kong. Wapwoyo tutwal, wapwoyo tutwal omego. Eh, lok ini ki lok pa, pa tim apwoyo wiye lok ma acwalo ducu waco nino ducu ni jobi ka opoto i bur pute ki yece. Acwali kombeddi tye i bur. Jobi in iromo cwalo cito ka, ka, ka kwanyone ki i bur ka opoto. Jobi pek ma ma ka ka inen mito mito kati woko yele ki yece yele ki yece ki tekone paka pute cen en ka ma Acholi tye iye kombeddi ni i lok ma an awinyo ki bot Muzee Paul ki bot Atima ki bot Dr. Caesar Acaye ki bot Dibeng en aye tero an i lok eni latin acwele acel acel cit itam lok en ma wan owaco tin-ni. ni jobi ka opoto i bur pute ki yece. Ngat mo ma obibino konyo Acholi pe pien gipe ki culture enoni, tekwaro enoni pe botgi. Gibino mere gineno en ngom pa Acholi ni oo ngom eni tye nono oo gibino kong so ngat mo ma romo kwanyo Acholi ki i peko eni pe pien gipe ki culture ma wan watye kwede ni. Pole ducu nyeko ki timo jami arenyi arenyi ma yam kwarowa gwoko ngom eni onongo kwarogi tye kwene. So amito mere emphasizing lok eni ni jobi ka opoto i bur pute ki yece doki ma pud pe alwongo Lady Grace me, me, me concluding yubbi eni amito wacci ngom Acholi kong gicak lok me gwoko tekwaro giniang ngo ma Timo owaco me, me kwongo ni ngom Acholi gigwoko. Pi jo muto ma dong giyikogi-o ni, tipogi pud tye wa, ma ka pe walego bene, meno megwa. Eh, pi wan ma wakwo ni, ngom eni pe giwaco o pe gitiyo kwede kome, onongo dano onongo tumo en ki wan eni. Pingo miti ngom eni otumo ducu ni ngom dong tye tic every year, every year. Jo ma jo ma bibino anyim-mi kono gubitiyo ki ngo? So ka wamito gwoko tekwarowa, gin acel ma myero ginge ni ni ngom eno ma in icato-ni onongo myero obed ngom me yiko dano, myero obed ngom ma in ikwo iye in en ma ikwo kombeddi-ni ki ngom enoni myero obed ngom pa dano ma bibino anyim. Meno kit ma luditowa guniang kwede ni kadi ka yam ngat mo tye ma okelo development mo myero inge ni ngomwa pi jo muto, jo ma kwo kombeddi ki generation ma bino anyim. Lakodi lok moni ni ngat moni tye ki eka adi ocelo ngome o wa pii moni ma naka wan dyangi wa mato iye ni dong gicelo oko ni ngom pa gine pa ngat moni ni. In in ibicito en ngomi eni ituk ki helicopter ka icito icito ki ngom pa dano ko yo ngolo ki ngom pa dano ko so actually myero opwony jo mukene ni kwo ka in imito kwo kite Rubanga ocweyo kwede dano ni ni ngom gigwoko agwoka ento pe ni lok eni gitiyo kwede tutwal kare ducu ni pe pe gine ki dong gin acel ma tol ma romo gwokowa kacel en aye tekwaro gin mo ma romo waco ni mapat peke tol ma romo gwokowa kacel en aye tekwaro lameru moni opo ocito ka mo ada lameru bedo ka moni mwaka aryo adek nongo pe ilubo kore nongo wiyi tye maber eh? In awobi latin awobi acol kikome ni lameru bedo ka moni ni dwe adi nywal kunu nyo ka tye ka gwoko kaka ka moni ni pe icito pe icito gini ilubo kore watamu lok eni woko maber mada ni Pire tek ni wagwoku tekwaro. Eh, Lady Grace, wadong nong ki caa mo manonok me me gine me Robin after Lady Grace inok ka idugi. Wek kong Robin otyek mege ni. Okay, Wek Robin. otyek kong. Robin. Na mero pe bor, ah, na mito dok i lok kom maro put, ma mito na ah, niang lwak ni maro put ka gimato, Wan Acholi pe wamato put ki lurok. Pingo ni tekwaro pa wan Acholi pat ki tekwaro pa lurok. Ka ngat mo otamo ni en ecito ka mato put ki larok ma nongo tekwaro pe ye, en nene tye balo kareni dok bene tye medo bal i kom bal. Pingo ni gin mubale cene-ni nongo in itye ka cayo ni put ma myero kimat wek olak cwiny dano-ni nongo pe ipore ki tekwaro eni ma nyuto itye ka kelo tekwaro mapat i kom gin ma dong pe tye i tekwaro pa Acholi. So ka ngat ma ngeyo ni en etimo bal mo mo ki Acholi en bibino ka mato put, put eni pe tiyo. En aye gin ma ma amito ni amed eno wek dano gubed ki ngec iye. Wan Acholi wamato put i kinwa kekenwa ma nongo gin ma nongo otime ka kono otime i ot ilwongo ni otobong nongo jo me ot kaka eno-ni kwo mene ma giculo ni gilwongo ni otobong ineno ci wanen ni wabikelo lok me mato put doki wek dano gubed ki ngec eni pien process ne ma tye ni kobedi pe waromo tyekone jamine pol ma nongo myero iti kwede ki anga-gi ma nongo myero gutim an atamo ni apwoyo tutwal. Apwoyo. Yeah, apwoyo, apwoyo Robin. Amito, amito medo ne manok lok me mato puti. Pol dano tye agwenyo process eko. Ci mito wanong kare mo me, me, me tito ne maber i topic mo ma nongo ceng adek mo kene. Pien mato put bino kacel ki culo kwor. Pien ka in pud pe iculo kwor me gini ni ocito ka rushing ka mato puti, nongo pud igwenyo tekwaro bene. So mito jami egi aryo ni giwoto kacel. Pol dano tamo ni ka dong ineko dano dong ocito cut dong i gine i mato put. Mato put dong is demonstration ni lok mo dong pe i kinwu. Ento nongo kong gilaro ka na dong ni ngat mo oto ocito mato put actually pe timo kit eno ni. Mato put is a more serious gine ma dong bedo jami me agiki. Ento pido to kong mukwongo. Myero wanong karene wek oniang ni pe pe na pe mere lok niang ni mato pud keken ku. Lok me pido to ka pa neyo obino tuko ingeyone ni ngat mo ma obiketo cinge i kom lawote peke. Apwoyo tutwal Robina me kelo lok eni. Lady Grace. Apwoyo, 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 apwoyo viewers, apwoyo dano weng ma dong oloko lok mere dong dano weng guloko lok maber. Uh, an mere gin ma amedo keken aye ni lokke roco paco ni kit aneno kwede ni wine tye bot ludito kaka. Ludito kaka aye myero kinen ni kimedo kerogi i yo weng mapat pat weng pien ka in ineno kadi yam macon kit ma British gubino gutuyo oturo lokke rwodi-ni acholi ma naka-ni paka kidwoko rwodi-ni nongo ludito kaka aye obedo ka cung so myero kiroc lok pa ludito kaka kimed kerogi kiminigi kita gin giwaco ni by laws me konyogi bene ki cik mogo manyen wek gin aye gubed ka doro pien ludito kaka gingeyo dano ma wa i doggola gingeyo jo ma tye i tergi loyo wa rwot so atamo ni myero kipwony ludito kaka nyo kidwok twero botgi kiminigi kero me pwonyo dano pien lok pa ludito kaka en aye wir pa acholi eno so pe an pe dok atye ki lok mo mapol pien lok pol lok weng dong kiloko apwoyo. Odi bene ma pud peya wacako kwano coc ma dano ocoyo, wamito wacone ni cabit mukato-ni wapo pi won ominwa Professor Kennedy Amone. Atamo wun wuneno Professor dong obedo pe i show eni pi kare ma lalac pien wonne obedo ki two matek tutwal ci kwone obirweny i cabicel ma bino-ni ene-ni yik tye. So cwinywa ducu tye bot Professor Kennedy Amone gang kwica wek yub ducu otum maber. Muzee okwo kwo ma opwonyowa tutwal ci eni bene bedo macalo kwer me pwoyo Rubanga pi miyo mwaka mapol ma en onongo dong cokcok i mwaka pyerabongwen nyo abongwen ka onongo ni pi poto mupoto-ni kur En aye tye onongo i kin dano ma onongo romo o mwaka miya acel woko. Ci poto moni ma opoto i mwaka mukato-ni omiyo goro twatwal ite oweko okwanyo kwone. Ci wakelo tipone ducu bot Lacwec. Diben. Apoyo, apoyo. Ingeyo an abedo ka ruko war pa lamera Robina. Ci ki gum maber en tye nong tye ono i kin me kwan en dok onongo cwiny tutwal. Leba colle mere o mere en piwa. E kong giwiny dwane tin doki. Eh, dok kong giwiny kong. Lamera wek akele kaka en. Eh, gene mamara madit yang we Eh, in ingolo kakare dong ke ke kwang lalek panye no dong. Eh, ci in ma dong iduge kakare dong ke icak kwan tine. Eh, in dong kana kwano in de inyamo lokke. Ikumen ko? Ah, kong watem. Eh. Ber All right. Apwoyo tutwal viewers, uh, watye ka kwano comments ma kimiyo. Kany kikati ki bot Akello Pamela ma waco ni, Good evening Mister Diben. Apwoyo tutwal ma angeyo ni ca mo onongo an atye ka yabo bar ni en onongo pud oneno gwok an keken ento angeyo nongo omoro dano ducu. Apwoyo matek lamera. Man Doslyn Daniels waco ni hello. Wapwoyo wamote. Hello, apwoyo, apwoyo. Mm. Man Roslyn uh, Daniels bene waco ni great con conversation. Opwoyo tutwal, opwoyo nenowa. Pwoyo, pwoyo, pwoyo. Yeah. Roslyn bene pud Okay. waco kany anyone from Canada here. Ki gum marac, ah, tin-ni dok nen calo gwok nongo luneno aye en aye gitye ma gwok gua ki i Canada. Ento i kin panelists, ki gum marac ma oa ki i Canada ne tin-ni pud pe dok etye. Yeah. Gloria Ageno Rwot waco ni, We as Luo, we are so proud of you Mister Diben. God bless you. Apwoyo tutwal, apwoyo tutwal lamera. Thank you. Belinda Tim, my twin sister, my namesake. Waco ni, very well spoken Robina, important teaching here. Apwoyo tutwal sister. Apwoyo Tim. Apwoyo, apwoyo. Thank you. Ochan Genesis waco ni powerful. Ento lok me lok ne, ne tek. Anga tin imato put ki anga? Anga tin timo kica? Question. Kit me yubo mato put ki timo nining? Procedure. Di bene atamo ni Ya, atamo ni man dok dok en lok moni ma nanen panelists gitye ka waco ni omyero ka twer kiyubo dok mege obedo kene ka wek kidug kingeny iyo kici kici wek dano oniang pien ka ni process ki ee kobedi pe dong omaro bedo yot tutwal. Opwoyo. Cayo Robert waco ni kaka ma balo tekwaro pa Acholi aye pole luloka ma gin gicayo tekwaro pa Acholi kun giwaco man tim jok kun nongo jok pat ki tekwaro bene pat. Apwoyo. Apwoyo. Ci dong angeyo ni nongo gin bene pole gin luwor tekwaro ma meggi tutwal ba. Moni en nongo nok tutwal pien gin bene gimaro tekwaro ma meggi tutwal. Thank you. Ano Chan Genesis. Waco ni our culture and traditions is what makes us who we are. Culture binds us together beyond education. Exposure is cultural practices. The idea of paying rot and cultural leaders can't advance their influence on our people. Man ki bot Hitler. Opwoyo tutwal omego. Oh, yeah. Man man Ochan Hitler. Ya man vice ma mega eno iluo connect. Pwoyo tutwal. Ochan Genesis bene waco ni in other words they will not do Yeah. Yeah. Mono en okubo dog ma en olocoyo no wi atini. Okay. Man Hope again waco ni very encouraging my people. Mito kong ico jami ma used konen in karatac wek wic pe owil. Um, bene iromo gamo eni pien this is recorded program. Pud giromo dok ki neno bene. Yeah. Yeah. Atamo ni lok ma wan oloko kaka en i Tara pa Luo TV kacel ki Lakwed TV, man dong aromo categorizing i kin audio books. Pien man jami ma watye ka coyone eni-ni tye lok ma dong tye o pi nakanaka ma in dong iromo cito iye. Ka in laco buk dong gwok itye ka kwedo kwedi mo, nongo iromo bino ci olo ingiyo lok ma nongo dano oloko ki kaka eni, panelists ki acel acel ma nongo guwaco lok ma meggi, ci olo to in bene ikwanyo ci iporo ki moni ma in inongo-ni, ci nongo olo miyi cung ka mo. Mono kadi wa masters ma megi nyo ibinongone nyo kadi PhD ma megi. Man atamo ni ber tutwal weko bene dano bipwonye kwede. Abi amito medone ni show egini ducu ceng adek ki ceng adek recording me mwaka mukato ni ducu nongo tye in romo cito iye ca mo keken ka idonyo i Tara pa Luo YouTube. Kakare. Yub macon ni ducu tye kore ki kore. Opor. Man Gisa Peter waco ni thanks D'Ben Obi Bernard. Apwoyo tutwal Peter, itye nining? Man obina eno wakwano kwede i gang kwan acel i Kampala ka cani. Ma ka onongo ni yang kare onongo ange ni ka onongo roco paco ni onongo nguka con nongo ka ocito ka kwan ki Kampala kobe pe angolo. Ci apwoyo gire obi pien oweko angeyi be kede ki dong dano madwong an apwoyo matek. Thank you. Man oloya Sadamo waco ni tekwaro aye kwowa. Ma megwa ni bene Lacwec aye omiyo ki wan. Kom lok eno. Kakare. Lok Wapwoyo. ileng tutwal Sadamo. Man en tye wa i Bentui State ma tye i South Sudan eno. Okay, wapwoyo tutwal. Man Yeah. nyapaco bless one nyapaco uh, myeli dong neko wa naka lamera. Well done, keep it up. En waco kany good Pwoyo. evening. Pwoyo. Pwoyo tutwal. Yeah. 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 So en manonok eno ni aye comments ma onongo gitye ki nino matye ni. Wapwoyo tutwal, wapwoyo tutwal panelist. Eh, wapwoyo dano Yeah. ducu. Panelist ma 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 yam ma yam go go gubedo pe ni wacako dwoko gi acel acel. Lamin wa dong lamin wa dong odugo en mukene ni obidugo diki maca. Thank you. Wapwoyo tutwal. Wapwoyo. Eh, Lady Grace, kong dong ilegi wa wek watiyo matino. Wapwoyo tutwal dano ma pe tye i nenowa. Wabedo kacel wang oo wa dong en. Ma mito coyo bukke dong in ikobo dong akoba ki kany. Wapwoyo waneni i ceng adek ma bino ni. Lady Grace. Apwoyo. Yeah, nyapaco ngat mono sorry. Even there's two writings man Kenya. Nyapaco waco kany ni I'm always here. I love my people. Thank you. Kio Chan Genesis waco ni actually are really known over the country and yet there are only 2.5 million. Uganda 35 million. Why do you think so? These are questions ma obinan mukene lacen wapwoyo tutwal. Thank Tek you. wa watek ya. Tek ta discipline watimo gwa mede. Uganda, not 35 million. That's wrong statistics. Wabi gin lacen. Thank Yeah, you. okay. Yeah. Amen. Eh, I Lady think Grace. 35 million is almost the entire population of Uganda. though. Yeah. Yeah, Yeah, there are other tribes. Yeah. about Gidwong 45. Gerero is not 35. Yeah, nywa Yeah. Cyrus waco ni myero wa a i kom tic me roco paco ki lwodo matut i kom jami mubalo tekwarowa. Kom lok eno wapwoyo tutwal. Thank you. Eh, Okay. Lady Grace, Okay. kong ilegi wa wek watum. Okay. Apwoyo apwoyo viewers apwoyo nenowa wabirwatte wun dok i cabit abino wek ka nongo waleg wunu manok ah walego wunu i nying Won ki Wod ki Tio Maleng wapwoyi Lubanga makwo pi gwokowa pi program eni me tekwarowa ma walwongo ni wang oo-ni pien en tekwaro-ni bene kadi wa i lok me dini tye ma en aye gin ma wan watye ka cung iye pien watye ka tic ki tekwaro me dini. Lubanga walegi ni jami ma watye ka pwonyone ni watye ka pwonyone me yubo gang, me yubo paco, me yubo dog kaka, walegi ni iminiwa kero ki ryeko kit ma watiyo kwede yapiwa doggola me jami weng ma wamito timone wek owot maber dowa i yo mapapat kel dano ma gitye ki tam mapapat maber me roco paco wek okel deyo boti okel deyo bot kakawa walego man ducu pi ber pa wodi Yecu Kricito Rwotwa amen. Wapwoyo tutwal. Amen. Bye. An dong aciko pien myero acit dok i kacokke mukene. Okay. Okay do. Bella